Mor jibonot dekki ekkan bastob sotto ghotona. Ekkan hiyongot ikko Mahasthobir Bhante thedo. Se hiyonganot dayok dayika uni se bhantebor ottanto antorik elak. Ekdinne antorikota sorup bhantebo sidu hoda hode hode ikko bhante hoda tullon. Te se bhantebo nahi Facebooking gore, game helai, edikke gurinei bhantebo idu hoda tullon. Te se Mahasthobir bhantebo dayok dayikare holode, "Sekke ole tumi bhan no do." Te se hodan honar porendi se borsa bacchot se Mahasthobir bhantebor emon ekkan kormo oye, goda 3 mas song dayok dayika poristitir karone bhat di no paron, ikko sebok niyoni te bhat rani hebeye. Te ekdinne se Mahasthobir bhantebo mui je hiyonganot tang, se hiyonganot ini hotte, "Abusu, ikko bhantere hor mui game helai, Facebooking gore, dayok dayikare bhat dibatte mana gocchonge. Ei je kormo phole mui 3 mas song nije bhatton raninei, ar sebokkore dinei bhatton raninei mui olode borsa baccho hade peyong." Te senotte ubasok ubasika lok, mui je sinte gorongotte bohu manje manobik kormokando loi jorito agon. Manob seba gotton, dan dedon, dhormo achoron gotton, bohu rogi manjore seba guri etton. Te mui ekkan jinis hom, dan dena, dhormo achoron gorana, iyan asole bektigoto ekkan mon manosikota ebong iccha. Nijottun mon manosik no thele harore jor gurinei otoba probab hadenei se dhormo achoronot otoba dan olode jinissan loi no pare. Te senottei jara manobik kormokando loi jurito ago ebong manob seba goror, toma idu ekkan onurot thebo. Kormer bipak emon ekkan jinis, jate hono ekko harap kormer bipak ama idu ene ei amare jate pira no degi para. Tumi manobik seba gorode solat harore ninda obogga gurinei otoba bekti prosongsa gurinei tumi manob seba no goccho. Buddho nijeyo hoye, datai jodi dan didai ohongkar gore, dano pholani poripokko no oi. Senotte ubasok ubasikaun danor je manobik seba goror, se manobik sebar je ekkan punyo age, kormor je ekkan phol age, se phollo jate sumisto oi para, dol oi para, ebong huji mone poribhog guri paro para, poncho ongo poripunno guri poribhog guri paro para. Tumi dan do, seba goro, hintu opore obogga gurinei dan no do, atto prosongsa gurinei tumi dan no do. Onnothai ubasok ubasika lok, Buddho somoykalinot dega jeye, oporore obogga gurinei manje dan gocchon, jar karone danor phol peyon, dano pholani poripokko gurinei bhog guri no paron. Buddho somoykalin ikko orohot bhanter hoda no ole no oi, je bhantebo hina bhat no henei onahare jibon teg guri peye. Se bhanteboro ekkan otit kormer bipak elo. Otit jibonot te ikko pocchego Buddhore siyong no dibatte mana gojje, obogga gojje de. Boide boide hai, ham horoj nei, edikke gurinei obogga gocche. Jar karone se manuccho Buddhor somoykalin, Gautam Buddho somoyot durlob bhikkhutto jibon lab gurinei, durlob orohot oi ayo se bhantebo hana haddo poribhog guri no pare, onahare muri jiyegoi. Esenotte kormer bipakkun jatte ochintoniyo, hare hon kormer bipak hubon doregi hono thik nei. Te mui sem manobik kormokando jini gora oi, ei manobik kormokando pholan jate sumisto oi para, tumi harore nindi obogga no gojjo. Tumi ja samortho age dan dibar chesta goro. Bektigoto bhabe muiyo manobik kormokando gocchong ebong gorongor. Onek rogire mui seba dong, gorib manjore hana haddo bitoron gojjong. Te mui hintu harore obogga no gorong, harore ninde no gorong. Mui gorongor, tui no goror, omuge gorer, omuge no goror, idikke hoda batta olode mui no hong. Ebong mui ega mone ega chitte olode mui se punyo kormor ongsidar oyong. Te senotte upasok upasika lok, tomareyo homme, ei je no hinei nije poribong no gurinei dan dena, ei jinissan sohoj noi, ottanto kothin bisoy. Emon emon din jai moru bektigoto jibonot tenga poije no than. Tar poro mui rogi manuj dele, gorib manuj dele boi thei no parong, tarare mui dan dibar mone hoi. Ei je dan dena, iyan ekkan otit jibonot jormo jormantoror ekkan sanskar o pore, no ole nijor otto, nijor poriboggo jinis tek gorana sohoj bisoy noi. Ei je tumi upasok upasika lok tek guri paror, ini tomar jormo jormantoror tegor sanskar age. Hintu jara dan guri no patton, tarar hoito otit jibonot sidikke tegor sanskar nei, dano sanskar nei, senotte tara tenga poije aja guri agon. Tai bole ami tarare ninde guribong, obogga guribong, tarare ninde obogga, atto ohongkar gurinei ami dan guribong, iyan hoda noi. Senotte bekkunoidu onurot, harore ninde no gocche guri bonnatto manuchunore tumi sohojogita goro, gorib manjore sohojogita goro, je ja pare tumi egiye ebar chesta goro. Edokke guri judi ekota ekjoda gurinei judi ami doloboddo bhabe ham guri pari, ami ek somoy ikko somriddhosali somaj gore tuli paribong, somriddhosali jati oi udi paribong, ebong amar jador moddhe boro ikko shokti olode gori udibo ekotar shokti. Senotte bekkunoidu onurot, tarare ninde obogga atto prosongsa gurinei tumi dan no gojjo. Jatte tegomoi gun mono moddhe ani unai tumi dan guribatte chesta goro. Edikke judi guri parode oi, bekkune olode danor je ekkan phol age, upokaror je ekkan protidan age, tumi ei protidanan sothik bhabe tumi lab guri pariba. Jai hok, bekkunor suk ok, mongol ok.